A mama, a mama, amara, amara. Mi k-walaɣ, ad ttaḍsaɣ tamara. Aql-i rezfeɣ, uɣaleɣ-d. Mazal ur temmuteḍ ara. Ad ig Rebbi ɣef uqerruy-im a ccetla tamcumt, akken ad thenni lḥara. Ɣileɣ trezfeḍ tikkelt-agi, d ayen ur d-tuɣaleḍ ara. Awah, xas kkes aɣbel i wul-ik. Am umesmar n Ǧeḥḥa. Siwa ma ččiɣ am lɣiɣi. Ma d buzelluf i tcedhaḍ, ini-yi-d ad m-t-id-awiɣ. Ɛla xaṭer tgar-agi ur kem-fhimeɣ ara. Lukan ad taɣeḍ awal-iw, iyya ad nemsebru bla amennuɣ, bla čeqlala. Nemlal s lehna, wa nemsefraq s lehna. Nemlal s tmeɣra, waqila ad nemfaraq s snat tmeɣriwin. Axaṭer tiḥila-inek banent. U ma tebɣiḍ čaqlala, yallah, aql-i wejdeɣ. Ssebba tella. Ssebba tella? D acu n ssebba? Ččiɣ-am rrezq n baba. Waqila tettuḍ a mmi-s n medden, ha? Tettuḍ asmi tḥerceḍ fell-i, aɛejmi yewwet-iyi, yesseɣli-yi tuɣmas, ha? Acu kan, ccwi ur yesɛi ara acciwen. Tili yenɣa. Ay axti, yexzu cciṭan. Aɛejmi, mačči d aqjun i wakken ad t-ḥerceɣ fell-am. D acu kan, yekreh timɣarin. Ay, ay, ayen, d acu i yerran tamɣart, ɛni d tizya n yemma-k, ha? Ad yessemɣer Rebbi anzaren-ik s wabɛaḍ iqermuden, a taṭucin g ufker abeɛli. Yernu mu yehwa ad xzuɣ cciṭan, ur yettalas ḥedd. Awal ar wayeḍ, ay ad yili d tamɣart. Lukan mačči d tuɣmas ay ixuṣṣen. Ulac tameṭṭut i yifen di taddart. Ah, akka. Ruḥ, ruḥ ad twaliḍ iman-im di lemri, ad am-d-ifk lexbar. Yerbeḥ Muḥ, uɣen-as-d zzin uqedduḥ. Ya, ya, ya. Yerbeḥ Muḥ. Ya, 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 ṣar akka. Ṣar akka, uɣaleɣ d zzin uqedduḥ. Ihi, daymi tebɣiḍ ad nemsebru. Inɛel jeddi-s n baba-s n zzman. N zzman amcum. Asmi mi d-tusa yemma-k ad texḍeb. Tusa-d s uḥellel. La, la, lakin, akka akken ibɣu cemteɣ, akka akken ibɣu cemteɣ, ifeɣ-k. Ah, s tidet, tifeḍ-iyi. Ula d lhedra, ur tt-id-tessufuɣeḍ ara, alamma teččiḍ aqerruy-im. I tura, di leɛnaya-m, d acu i f ara tettnadiḍ? Ɛyiɣ bezzaf. Teɛyiḍ neɣ ur teɛyiḍ ara? Tura ad k-iniɣ acu ttnadiɣ. 7 snin ayagi, mi yi-d-tenniḍ am xedmeɣ tuɣmas. Rǧiɣ almi d ass-a, berka, berka, rǧiɣ almi d ass-a, barakat. Ya, ihi tḥesbeḍ-ten, 7 snin. Ad tḥesbeḍ ihi. Ḥesbeɣ-ten, ih. Aggur, aggur. Ddurt, ddurt. Lǧemɛa, lǧemɛa. 7 iseggasen. Ya ɛajaba. Tura, a mmi-s n medden. Sebreɣ-ak almi d ass-a. Tura, wallah, ma sebreɣ-ak ula d aggur. Kmez iberḍiyen-ik, jbed-iten-id. Ay xti, nekk ɣileɣ yeɛni, lukan i m-yehwa ad tfehmeḍ. Lexṣara diri-tt. D acu mazal tura nekni? Lukan i yi-d-tenniḍ, aɣ-iyi-d ameqyas, neɣ taxatemt, wa lukan n ddheb. Ass azekka, ma temmuteḍ, yezmer bnadem ad ten-izzenz ma yeḥwaǧ. Wamma tuɣmas n ddheb, aṣurdi n 6 am win ad t-iḍeggren ar wasif. Ad rkun kan daxel n wakal. Ya, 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 yiwen umecḥaḥ, ha? Aya, ya, yiwen uqerniḍ, ha? Aya, ya, nekkar lxir. Keččini, asmi k-iwwet ṭagla-nni kkaten akraren. Ur ǧǧiɣ lemqamat. Ur ǧǧiɣ iderwicen i wakken ad teḥluḍ. Tura, ayen ad tṣerfeḍ fell-i, yuɣal d lexsara. Ha? Lexbar ad t-id-awin ineggura. Wa ad tissineḍ amek d lalla-k. Awal-agi n lalla, armi d ass-a i s-sliɣ. Ḥader ɣur-m ad tuɣaleḍ ad s-d-tɛawdeḍ. Ɛawdeɣ-as, d acu ad txedmeḍ? Ad tekkseḍ afus i usagem, neɣ ad tekkseḍ afus i tsebbalt? Annect tettalaseḍ, ay ttalaseɣ. Nniɣ-ak lexbar fell-ak tameddit. D acu n lexbar? Lexbar, lexbar, lexbar. D acu n lexbar? D acu n lexbar? D acu n lexbar? Terẓiḍ aqerruy-im.